Mina olen Alexela soodustuste kasvataja. Täna ma õpetan, kuidas Alexelas oma soodustusi kasvatada. Kui ostate Alexelast elektrit, kütust või kasvõi kohvi, kogute sellega Alexela raha. Digitempleid. Kogunenud templid saate vahetada Alexela toodete ja teenuste vastu. Näiteks tankimisel kogutud digitemplitega saate tasuda oma elektri eest. Või kui ostate kohvi, saate kogunenud templite eest tasuta eine. Liitu minu Alexela kliendiprogrammiga ja kasvatad endale täpselt nii suure soodustuse, nagu soovid.